Ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamot ni Diyos Sama, ang biyaya na Jesucristong kagurangan ta, asin ang balawg ng Espiritu Santo, mampas sa indog kabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ngunyan pinagsiselebra niya to, sa ikadawang Domingo kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ang Divine Mercy. Nalugod sa biyaya ning kapatawaran kan sa tung kagurangan, kita magkanigo magdulot kading misa, asin maghagit kita kan kapatawaran sa kagurangan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako si Santa Maria, Danay na Beren, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga tao marahay ang loob. Umawmi ka, nurot kami, ika sinasamami, ika pinapamulaway, ika pinapasalamatan, ika ulikan dapuan mo kamurawayan, kagurangan ng Diyos ating lamit nun, Diyos Ama makakaman. Kagurangan natin ito, Yesu Cristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan naman. Ika na nagpaparap ka mga kasalan kan inaman, karaki kami. Ika na nagpaparap ka mga kasalan kan inaman, puwaan sa mong pakimera, nagtutukaw sa to ka naman, kairaki kami. Ay kasanaan ka naman, ikasanaan kagurangan, ikasanaan guro, kalang ta. Yesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos ning daing sagkod na pagkairak, ika ang nagpapalaad kan pagtubod, ning banwaan na pinabanal, para sa imo sa tabang mismo kan Piesta Pascual,
pataluubawa an biyaya na itinaw mo tanganing an gabos makasabot kan maninigong dunong nahuli kay ni sinda maugasan kan tubig ning bunyag namundag giraray sa kalag tinubos kan dugo uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong akin na kay bamong nabubuhay asin nagahaday kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanaunan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda nagdanay sa pagsabuhay kan mga katukduan kan mga apostoles sa pagbaak kan tinapay asin pagpamibi. Hinanyogon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagpapakamaimbod sinda sa katukduan kan apostoles asin sa parupakinabang sa pagbaak kan tinapay asin mga pamibi. Igwanin pagkatakot ang gabos, dakol ang langalasan, saka tanda na nahaman, huli kan apostoles. Ang gabos na nagtudubod sa raro, asin ang gabos nindang rugaring, pinagparo pakinabangan. Ang mga pagsadiri, saka ang mga rugaring, ipinabakal ninda, asin binarangabanga, sa gabos, susug sa pangangaipo kan lambang saro. Aroal daw, sarabay sindang nagpapakaimbod sa templo asin sa pagbaak kan tinapay sa saindang mga harong. Naghihiras-hiras nin pagkakan sa dakulang kaugmahan asin kabinian nin puso. Nag-uumaw sa Diyos asin iginagalang kan bilog an banwaan. Aroal daw ang kagurangnan ang nagdadagdag kan mga ililigtas sa saindang bilang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkahirak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ngunya ng Israel, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang harong ni Aaron, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang may mga pagkatakot sa kagurangnan, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad ang kagurangnan tinabangan ako. Kusog ko asin awit ang kagurangnan. Siya ang lagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan sa mga tuldan nin mga suripot. Ang tuong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Uya an aldaw na ginibunin kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Si San Pablo nagpahayag na sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kita tinatawan man nin bagong paglaom. Sa paghiras sa gawin nin pagkabuhay liwat, ni Jesus, kita man magdadara sa bagong pagkamundag. Himateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pag-umawon ang Diyos, asin Ama, kan kaguran ng tang si Jesucristo. Sa dakula niyang
pagkaherak, iminundag niya kita liwat para sa buhay na paglaom huli kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo halis sa mga gadan para sa mga mapangmayong kalapaan, mayong digta, dai maluluyos, pamana na itinagama sa langit para sa saindo, na sa kapangyarihan kan Diyos, binabantayan huli kan pagtubod para sa kaligtasan na andam ihayag sa huring panahon. Kaya kamo nauugma, bagaman nagkakaipo panin dikit na panahon, na mapamundo kan manlain-lain na sugot, tanganing anhalagakan sa indong pagtubod na mas mahalaga kisa nawawarang bulawan na binabalo-balo nin kalayo. Maginindong kaumawan, kamurawayan, asin kagalangan sa kapahayagan ni Jesucristo. Dainindo siya nahiling, alagad namumuutan. Dain nahihilingon yan, alagad tinutubudan. Kaya nauugma kamo, dainin masabi, asin mamuraway sa kaugmahan. Tamakakamtan ang katuyuhan, kan pagtubod, na iyo ang kaligtasan, nin mga kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisirarum na itong enot naldawkan simana. Natrangkahan ang mga pintuan kan namubuktakan kan mga disipulo uli sa takot kan mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tao asin suminabi sa inda. Ang katuninungan mapasaindo.
Pagkasabi kini, ipinailing niya sa indaan sa iyang mga kamot, asin an hirog. Kaya, naugmaan mga disipulos, pagkailing sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninungan mapasaindo. Siring na ako sinugok ka nama, kamuman sinusugok ko. Pagkasabi kini, naghango siya asin nagsabi sa inda, Akua an Espiritu Santo, an sisayman na sa mga kasalan na patawadon nindo, patawadon day iyan para sa inda, an kisayman na mga kasalan na dain nindo patawadon, day iyan pinapatawad. Si Tomas saro sa kandose, itong inaapod na kambal, day ninda kay bakan pag-abot ni Jesus. Kan sinabihan na siya, kan ibang mga disipulos, nailing mi an kagurangnan, alagad nagsabi sa inda, kunday kumailing an sayang kamot, natanda kan mga pako, asin ikalaog an sakong muro, sa tanda kan mga pako, asin ikalaog an sakong kamot, sa sayang hirog, dayako matubod. Pakalis ning 8 aldaw, yaon naman sa laog, an sayang mga disipulos asin si Tomas, kaiba ninda, uminabot si Jesus. Bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tao, asin nagsabi, an katuninungan mapasaindo. Dangan, nagsabi ki Tomas, darahadigdi, an sa imong muro, asin hilnga, an sa kong mga kamot. Daradigdi, an sa imong kamot, asin suksukan, sa sakong hirog. Day ka magpaka mayong pagtubod, kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, O kagurangnan ko, asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, ulit anailing mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na dain nakahiling. Sa katunayan, dakul pang ibang mga tanda na ginibo ni Jesus sa tubang kansayang mga disipulos. Mga tanda na dainan nasurat sa librong ini. Ang mga ini sinurat tanganing, magtubod kamo na si Jesus iyo ang Mesiyas, anaki kan Dios, asin sa pagtubod, magkakaigwa kamo ding buhay na daing sa iyang ngaran. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po asin maghinanyog kan humiliya. Namutan ko mga tugang, ngunyan na Domingo, nasa ikaduwa kitang Domingo kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Alagad, bako sa na pinagsisilibratan pagkabuhay liwat ni Kristo, kundi ang pinagmukna na kapistahan sa pagkabuhay liwat ni Kristo sa ikaduwang Domingo, iyo man ang inaapon niya to sa English na Divine Mercy. Nan pagpatawad kan sa tong kagurangnan, kan sa tong mga kasalan, ipinagmumukna sa satuya sa ikaduwang Domingo kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Ano ang bot ipaabot ka dinamutan ko mga tugang? Na bako sana kita makanood na magsanto rosaryo, isi ko na kadaklan ka na to, nagkakaigwa ng debosyon sa pagsanto rosaryo. Alagad, rumdumunta, ang Divine Mercy, ipinagmukna ni Santa Faustina. Alagad, pinagmukna kan sa tuyang Santo Papa Juan Pablo II, kan taon 2000, April 30, na ang kapistahan kan Divine Mercy, iyo ang ikaduwang Domingo kan pagkabuhay ni Kristo. Ning hulita,
An pagkabuhay niya to digdi sa kinaban, namutan ko mga tugang, yaunaan mga konsuelo sa satuyang pagkabuhay. Yaunaan mga kaugmahan niya to kung sain hali na mga kaugmahan niya to. Alagad nalilingawan ta sa katahawan kan satuyang kaugmahan, sa katahawan kan satuyang mga konsuelo sa pagkabuhay. Dahil ta narurumduman na kung minsan ginagamit ini kan tentasyon, tangani kita makalingaw sa satuyang kagurangnan. Kaya, yauna ang pagtintar sa tuya. Kung nag-iristoryan, paiba na dyan sa mga paabaw-abawan. Kung nag-iristoryan, kung minsan, sana sa mga ninghuli sa pagpaabaw-abaw, yauna sa pagputik, nagpupuruti ka na. Kaya lalo na sa mga nagpapara atom-atom sa kanatong kapwa, dabos ang karahayan ang magparaatom sa satuyang kapwa. Imbis kita mag-atom, ipangadji ta namutan ko mga tugang, kung nagkakasalaan sa tuyang kapwa, kung pagpaparaatuman ta sa pagkasala niya, pati kita nadadara sa pagkasala, tan pagusgar niya to sa satuyang kapwa, kasaalan man. Kaya namutan ko mga tugang, kung ang tentasyon, pwedeng bako sa kapwa ta tinitintaran, kita ang pigtitintaran kan tentasyon na magkasala. Kaya sa paagi kan satuyang kapwa, kita nadadara sa pagusga, asin sa pagusga niya to sa satuyang kapwa, nagkakasala kita. Kaya namutan ko mga tugang, ini ang dapat niya itong marumduman. Sa satuyang pagkabuhay, yaon permi ang tentasyon, dahil nagtuturog ang tentasyon. Maray pa kita, mapaingalo kita, maturog. Ang tentasyon, 27 oras kada aldaw, dahil nagtuturog. Kung makahinguwa ning pagtintar, matintar, tamatintar. Tangani kita madaras sa kasalan. Kaya yun ang pinagmawot kan satuyang Santo Papa Juan Pablo II sa pahayag ni San Faustina, na pahayag kan satuyang kagurangnan ki Santa Faustina na magkaigwa kitang debosyon o kaya magkaigwa kitang pagpangadji kan Divine Mercy, na mayong iba ang paghagad ning tawad kan satuyang mga kasalan, kan satuyang mga naginibuhan, na kung minsan napangirit na sa nako, kung minsan na may nagkukumpisal ka nako, pagkatapos kan duwang kasalan, sasabihan nako, Father, sagkod sa mga kasalan kong nalingawan, di ako nalugod matuom kung ano daw mga kasalan kani. O pati ako, pinapahusga kanya na kansa iyang hulit. Kaya iyan ko tana, kung kita makumpisal, sukasalan ta, dahi ta paglingawan sukasalan ta, dahi ta nga nalilingawan sukaiwal ta, sukasalan lugod, na nasa kumpisinaryo na, malilingawan ta. Kaya amo yan, namutan ko mga tugang, ang pagparumdom sa satuya, kan satuyang kapistan kan Divine Mystery, na day kita magluya sa paghagad ng tawad sa mahal na Diyos. Day kita magluya na maghagad ng kapatawaran. Ulita, paano kita mapapatawad kan satuyang kagurangnan, kundi kita maghagad ng tawad habang kita nabubuhay digdi sa ibabaw ng daga, day ta pagsayangon ang panahon niya to, na day kita makapagpangadji kan Divine Mercy, ta an mahal ang kanatong kagurangnan ang nagmukna sa tabang ni Santa Faustina, na kita magkaigwa kan debosyon kan Divine Mercy. O ini parumdum sa nasa Indo, tabaka naguhuna ka mo, ay halawigon garo ang Divine Mercy. Pag pinapangadji, mas halawig pa ang pagsanto rosaryo. Kaya kung nakakapagsanto rosaryo ka mong 15 minutos,
baka 5 minutos sana ang pagpangaji kan Divine Mercy. Tapos na ang 5 misteryo kan Divine Mercy. Tahlipot man sana ang mga pagpangaji. Mga pangajion na tinutugon sa satuya sa Divine Mercy. Kaya namutan ko mga tuga, ni maglaba, ni maghaloy, di kita mag-isip kan halawig na panahon, kundi kan panahon, halipot o halawig, bako yan ang importante na kita makaayat sa pagpatawad kan sa tuyang kagurangnan. Kita mapatawad kan sa tuyang kagurangnan. Ningulita, ang nagpupurisaw sa satuyang pagkabuhay, mayong iba ang tentasyon. Kaya namutan ko mga tugang, agado niya to sa kagurangnan na sa biyaya kan Divine Mercy na pinagmuknag niya ngunya na Domingo, magkaigwa kita ning mahigos sa pag-ayat sa tabang, sa pag-ayat sa tawad, kan sa tong kagurangnan. Tangani magdanay kita sa pagrukyaw, kan Ebanghelyo ngunyan, na sabi ni Santo Tomas, Diyos ko, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Kaya namutan ko mga tugang, ang Ebanghelyo ngunyan, padagos, nagpaparumdum sa tuya, na sa tuyang pagkamot sa mahal na Diyos, magimanlugod kita sa satuyang pagpakumbaba, ang karahayan, iyo ang satuyang maggampanan, asin ang tentasyon, iyo ang satuyang isikwal. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan satuyang pagtubod. Tubod ako sa Diyos amang makakaman, paglalangkan langit asin daga, asin ti Yesu Kristo, aking buktong niya, kagurangan ta. Ipinanidang muli kang Espiritu Santo, namundag ti Virgen Maria, inasakitan kan panao ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ininom. Pumilig sa mga gadang, ang ikatulong aldaw, nabuhay liwatali sa mga gadang, sumlinakat sa kalangitan. Nagtutukang sa tuo, kan Diyos amang makakaman, alay duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang ng mga santo, sa pagkatawad ng mga kasanan, sa pagkabuhay, liwat ng laman, buhay na daig kasagulan. Amen.
pamibi ning banwaan. Tiripon bilang banwaan kan Dios, may pagsarig kitang mamibi para sa pagtalubo ning pagtubod, asin maghagad kan sayang tabang sa satong pakipagtusayan sa kakulangan ning paglaom. Ang satong simbag kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magsunod kan halimbawa ni Jesus sa paginguwa na ang kinaban magmangno sa mga dukha, asin mga inaapi. Ipamibin niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pamuhay-buhay niyatong nagkatiripon sa pagtubod, magpahiling sa gibo asin sa ugali, kan pagtubod na pinapahayag niyato sa nguso. Ipamibin niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, mag-ugma kita sa katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, katuninungan na dai ikakatao kan kinaban. Ipamibin niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga sa indang pagsakit, asin kulog, huli kan pagmangnonin mga nag-aataman sa inda. Ipamibin niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kan kapanuan nin buhay na pinanugan ni Jesus sa gabos na nagtutubod sa iyang tataramon. Ipamibin niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, inanyugaan sa mong pakimaherak, dahil manlugod kami mawaran ning paglaom, ulikan sa mong mga kaluyahan. Mantang nabubuhay kami sa paglaom, asin pagsarig, na ikadanay na uyas sa mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, asin isusunod ng pagdulot kan mga atang. Tindog po.
Magpamibi kamo mga tugang, tangani ang sako asinan sa indong atang, maakuman lugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimayrak kami, nakuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan, tangani ang mga binago huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin huli sa bunyag, magkamit kan kaugman na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na danay na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na yarubay urog ng gayo, saldaw na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya an sa imong kagadanan. Asin ang pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, nag-uugma ang gabos na bilog na kinaban. Patingani ang mga langitnon na bertudes asin mga angeles na protestades nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Magluhod po kita. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabot ning gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kanan buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magingawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaloiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin binaak ini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magakok kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibonindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Nagurangan pinakaretag niya mo, ang pagkabuhay mo libang pinapahaya. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay ba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkairak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Beren na inakan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos amang makakaman, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurabayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kita magsabi. Ama niya mo, ngayaon sa langit, abanalo ang ngaran mo, magato ang
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo an katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkairak. Magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan binawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Arepagin nga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, dalay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo, nin katuninungan. Peace. Peace be with you. Magluhod po. Uya, ang kordero kan Diyos. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Matindog na po. Mamibig kita, O Diyos na makakaman, itugot mo na nakikimayrak kami na ang pagkasabot kan masakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbindisyon. Bendisyon ni kagurangnan na makakaman huli kan solemnidad kan Pasko ang unyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipak kan gabos na kasalan. Amen. Asin siya magsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat, kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo ning buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw ning pasyon, kan kagurangnan, kamo magselebrar kan mga kaugmahan kan Piesta Pascual, huli kan sa iya man sanang pagtabang makaabot sa pagrukyaw sa mga kalag sa piyestang ini na siniselebrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin nanaki, asin na Espiritu Santo, maghilig, asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.